Bon. Ngapa udah pengen setahun ini? Libur mulu, libur, prek mulu, prek. Tanya ini, gue lagi nunggu-nunggu. Kita nungguin Covid. Ya, iya. Kalau pre maksudnya kita kagak pre. Iya. Terus aja. Cuman kameramennya yang pre. Iya, kameramennya mah tahu. Iya. Nyari makanya. Kemarin sempet, kita sempet, bakalan rame ntarnya. Ah, Iya kan? amin. Iya. Makanya kalau kagak nonton, ah. Jangan lupa nih. Iya, jangan lupa itu mah. Komen share. Hah? Are. Share. Ya, oke Iya. Bang Manto. Oke, sip. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang sliwar. Ambil penggilesan cuci selampe. Ya luar. Lah rombongan besan udah nyampe. Ah, rombongan besan. Hanya kita. Bang, Ngapa? kalau ambil panggilan cuci selampe beli nasi uduk di pasar Kedoya. Maksudnya? Kalau emang serombongan besan udah pada nyampe, silakan duduk di bangku yang tersedia. Suruh duduk aja gampang amat. Lalu kan tamu. Bang, Ya, kalau beli nasi uduk di pasar Kedoya, beli singkongnya di warung Bang Matin. Maksud lu? Kalau disuruh duduk di bangku yang udah tersedia, tolong rombongan saya dihormatin. Minta dihormatin. Dari jam 6. Bang, Ngapa? Kalau beli singkong di rumah Bang Martin, roti bolu segede tampah, Bang. Maksudnya? Kalau emang serombongan minta dihormatin, emang lu pada mau ngapa? Bang, kue bolu boleh segede tanpa dingin-dingin cuci kaki. Maksud lu? Kalau abang tanya saya kemari pada mau ngapa, abang kagak ngeliat. Saya ngiringin calon pengantin laki. Yang mana? Nih. Nih, mana? Bukan Bang, ini yang baju putih, ini Oh. baju bapaknya. Ah, senyumnya senyum dia kayaknya. Oh, bukan? Ya bukan yang ini. Oh iya. Bang, Ya. kalau dingin-dingin mencuci kaki, ah, Heeh. jagung putren saya sisipin. Maksudnya? Kalau emang lagi ngiringin calon pengantin laki, calon pengantin perempuan, oh, di dalam saya udah siapin. Oh, udah disiapin. Lah, udah. Bang, kalau jagung putren disisipin, Bang. Ya. Bikin sate daging ditusuk. Maksudnya? Kalau emang calon pengantin perempuan udah siapin, lah permisi saya mau masuk. Loh. Udah disiapin, Bang. Enak Udah bisa masuk tadi kan? Ntar, enak aja lu mau main masuk-masuk aja. Udah disiapin. Katanya udah Ini disiapin. masih ada urusannya. Loh, Mau masuk? Udah disiapin Bang. Balik. loh, lu rasain. Lah kan udah disiapin Bang. Gua kata ntar. Lu balik. Tuh, udah ini bilang nggak percaya. Oh, jadi masih ada persyaratannya, Bang? Lah, ya masih. Saya pengen tahu persyaratannya apa, Bang. Bikin sate daging pakai ditusuk. Terus, Pepes peda enak rasanya. maksudnya? Serombongan lu pada mau masuk, langkain dulu gua punya palang dadanya. Bang, pepes peda emang enak rasanya, Bang. Ntar saya bikinin sayur kimpulnya. Sayur timpul. Kata abang ada palang dada, saya udah bawa tukang pukulnya. Lah, gua lihat. Katanya ada palang dadanya, abang dulu baru saya. Jadi gua duluan. Lah, Kerja gua. Lu bangan lu kerja. Mana belum di DP. Biarin dah saya asal jadi mah. Tahu aja MC sama pemain gua sama, kayak terong-terongan. Bang, sebelumnya gue pengen tahu, pengen tanya tuan muda lu dari Lampung katanya. Betul Bang. bener Bang. Benar. Bang siapa? Bang Perdi. Jangan lain Ki. Bang Perdi, saya mau tanya, jawab biar bener ya. Jujur ini mah, Bang Perdi emang di Lampung perawan habis nyari kemari. Eh Bang, Nggak ada lagi emang. perawan di Lampung banyak cakep-cakep. Ngapa? Cuman Bang Ferdi juga katanya cinta mati emang di sini Gua Bang. ngomong sembarangan lu. Iya emang di sini. Eh, lu kenal ini namanya sikiran manusia nggak punya pikiran. Lu kalau ngomong jangan asal-asalan, bergerak dikit ucus lu gua bikin acak-acakan. Menin. Udah, baru 25.000 gua. Ngiler aja. Buset, ngiler Jakarta. Bang, jagoan mau begitu, Bang, di Lampung kiloan. Buset, emang cucian kotor. Bagus. Ya, ini hari jangan malu-maluin Bang Perdi. Giliran Bang Agus keluarin punya kemaluan. Eh, Kemaluan kali, Bang. Maksud saya kemampuan. Ayo. Eh, Bang, kalau mau jalan ke kota, jangan pula lewat kampung. Maksudnya? Kalau mau tahu jawara Lampung nih sedikit bukan permainan. Ya, gue lihat. Biarin. Gue mau lihat pancat tadi Bang Perdi. Ayo. Segitu aja banyak-banyak. Udah, Tahu nyontek lagi. Sekarang mau gimana, Bang? Ngos-ngosan dia. Ya begitu, jago ujur. Lu jangan bikin orangnya, Bang. rujak nanas. Ah, Jangan bikin rujak nanas. tuh kemari, Bang, saya cukain. Jangan bikin hati gua panas. Lu biar Abang rasain. Bang, Kenapa? Saya punya golok di, namanya si Ola dibakarin menyan Senin Kemis gebur menyala. Maksudnya? Lu ngomong jangan pakai yang rosolan, ntar gua gampar muntah darah. Bang, Buset. pisang pula bukan pisang barangan anak kepiting dimakan perkutut. Maksud lo? Lu kalau ngomong di depan gua jangan sembarangan, ntar gua banting keluar kentut. Kenapa lu? Bang, nonton lenong di Sawangan. Maksudnya? Hah? Tepatnya di tanggal 1. Lu ngomong jangan sembarangan, ntar mulut terus sumpel batu. Bang! Rang rang ring ring rang rang. Eh, nasi goreng di atas piring. Lu kalau ngomong di depan gua jangan nyari-nyari. Ntar batang leher lu gua bikin ini. Emang enak. Ngerti piring lu. Nih. Gua lu. Lawan, Bang. Makanya. Dit, jadi yang lawan. Lagi lu udah tua lagu-laguan. Gua udah keras banget, gua udah galak banget, galakan lagi dia. Lu yang lawan? Jadi giliran gua. Lu aja. Gua penggal-penggal aja nih Ya. hari. Jadi nih hari Tuan Muda Perdi pengen diangkat, pengen ijab kabulin. Pengen dipajang di atas pelaminan. Bang Perdi, juragan gua orang kampung Pecandran. Sekarang tinggal di Petukangan. Jangan kata urusan perempuan, jadi berai jangan syarat. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Kudu ada syaratnya ini hari. Bilangin sama Bang Perdi centengnya berdua nih. Kalau bisa jatuhin macan-macan dari juragan gua, Bang Perdi baru mohon boleh masuk ke dalam. Oh, bisa masuk dalam. Makan gratis gue yang bayarin. Ah, kita aja makan di situ. Lagi numpang ya? Tapi kalau kagak bisa, Bang Perdi pesenin sama dia berdua. Lu cuci piring di samping. Eh, lu kurang ajar sama gua. Bagaimana? Enak aja. Ngapa? Ini hari Bang Perdi juragan gua mau duduk di atas pelaminan. Kalau pelaminan gua tebang mau ngapa? Eh, Bang Perdi banyak duit sewa lagi. Gua tebang lagi mau ngapa? Eh, gua duduk di kursi. Kursinya goyang-goyang mau ngapa lu? Gua gelar ambal. Ambalnya gua bakal laundry. Gua duduk ikan. Ikannya gua tambus-tambusin mau ngapa? Eh, gua diaplok domin. Ubinya gua yang buang taring sekalian mau ngapa? Emang lu siapa, Bang? Kawan gua lagi mau ngecer lu bawa kemari. Bang bangunan. Salah orang dari ini, Bang. Ini hari lu berkeras. Iya, berkeras. Lu mau masukin tuan muda lu ke dalam. Eh, jauh kapal di Banten pasang layar tali kemudi. Maksudnya? Jauh-jauh Bang Perdi datang ini hari mesti jadi. Oh, lu mau jadiin. Mau jadi juga. Ntar dulu lu ngomong rawan becek banget muka gua. Pada muncrat. Bang Perdi, di kampung Butukangan kalau yang nggak punya gigi cuman orok. Ngapa jagoan begini dibawa-bawa? Jagoan dikit. Lu ngomongin gua. Lu nggak punya hordeng. Lu ngomong jangan fisik lu, beklai-beklai sama gua. Lu ngomong aja pos-posan. Lu nggak usah ngomong macam-macam, beklai-beklai sama gua. Eh, urusan baklai, urusan gampang ini hari baklai jadi main pantun jadi roman-roman lu kalau ngomong jangan sambil makan Nestle dong. Kurang aja deh Bang ledek Nah gua. itu lambat-lambat. Eh, lu nggak tahu siapa gua. Tuh, kosong banget. Lu belum kenal siapa gua. Lu berangkat bareng makin nanya. Gua pantun. Lu mau pantun, ayo pantun. Eh, lu kenalin gua Rajali, orang yang manis mata jeli. Rokok makan nggak pernah beli. Musuh barang para gua cari tapi depan mata pantang buat gua Oh lawan. begitu, ini hari lu berkeras. Bekeras. Lu tahu pun rekam di pinggir kali. Maksudnya? Eh masang bubur di tengah sawah. Maksudnya? Ini hari lu ngajakin berantem, gua paling berani yang mau berkelahi. Kita buktiin rebut dari kali. Ayo, guys. Mukul ngomong-ngomong kan, main mukul-mukul aja. Kalau mau gue ya tadi. Ayo musrikin. Lu baris depanan dikit. Baris depan dikit. Musiknya jangan kayak tadi. Tabona ganti. Tabona ganti. Apaan? Ganti-ganti gua nggak bayar. Ayo. Enggak, udah ITM. Udah, ayo. Sialan lu. Pokoknya lagunya Ikan Dalam Kolam. Ini hari lu denger bae-bae. Perkutut di pun buni. Perkutut terbang ke pun kelapa. Tadinya gua takut, sekarang jadi berani. Lantaran di sini ada calon pacar gua. Mana pacar lu? Ya elah. Orang ada aja nyari kesempatan. Ntar gua minta maaf. Ciplak. Kepada ini topo dapur. Iya. Bagaimana? Jadi apa keras juga? Gua kerasin ini hari. Perintah tuh punya hitam dipakai buat menyerang. Maksudnya? Ini hari kita berantem, kita bukti siapa akan menang. Jorok banget lu. Salah jago, gua mah salah bawa jago. Bang Ferdi jagonya kayak nasi ikan asin. Bagaimana? Hah? Set habis apa ini? Emang enak. Pulang ojek kali selesai. Emang gua belum mandi. Selangkah pipi lu gua cilung, dua langkah bun-bunan lu gua nyot. Masih berani gua. Masih berani ngomong udah kayak mujair. Hop hop hop. Gimana? Musikin. Wes, kemari dia. Mau ngapain? Abang bisa aja bang, nggak usah. Bagaimana kalau ungu lawan ungu? Abang gua udah lain kurang ajar lu. Ini abang lu. Abang gua ini. Buset, muka lu lain. Lain bapak lain mak. Lu pantasan atau angus. Kenapa Mil? Suaranya putus-putus. Suara Milnya putus-putus, say. Makan udah gua jatuhin lu. Weh, kampung orang setanan ya. Matiin aja, matiin. Weh, Agus. Weh. Weh, setelah sama dong. Aja dah. Kampung orang ini kelewatan lu, ntar setan lewat lu. Bini gua nyariin, PH. Dibayar beneran tadi. Lah duit beneran gua belum di DP. Bagaimana sekarang, Wah? Jagoan abang udah kalah. Ambilin saya galah. Hah? Ambilin saya galah. Masang petasan di pinggir kolam. Ya, saya ngaku kalah. Ini rombongan besan tuh pada ke dalam. Ayo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.